Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ April ha pa 13 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, suh nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 15, 16. Nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ ve teˇ g'aˇ daꞈ kehˬ ve hk'e, nawˬ hui hk'a te ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ daꞈ kehˬ ve pa taw nawˬ hui htawˇ daꞈ kehˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve a shaꞈ. Daꞈ kehˬ ve tehꞈ k'oˆ a k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi teꞈ chiˉ kaꞈ venˇbaˆ maˇ te ve, teꞈ chiˉ kaꞈ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve, chi hk'e te dawˇ k'ai ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na daꞈ kehˬ ve a shaꞈ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ Heˍbrehˇ hkawˇ kadosh tehꞈ yehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw leh fuiˍ teh ve, mehˆ k'o pehˬ teh ve, maˇ hkawꞈ daꞈ ve, hkawꞈ hkawꞈ juˆ juˆ maˇ heˆ ve, teˇ ceuˬ tiˉ hk'a dehꞈ kehˬ leuˆ teh ve k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ na g'a tuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ ve yoˬ law k'o, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o, Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ lehˬ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ bawˆ g'aˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma daꞈ leh, cuˇ yiˍ gehˬ ngaw ngaw ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ sheh veu hpeh veu laˇ leh yawˇ mvuhˇmiˬ lo gaˬ htaˇ, hk'a peu-eˬ htaꞈ hawˬ haiˬ juˇ juˇ te keu-a ve maˇ heˆ, hkawꞈ hkawꞈ juˇ juˇ te keu-a ve maˇ heˆ. Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ paˆ hk'e teˇ hpaˍ hk'e ve k'o, yawˇ ve hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te piˇ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ cuˇ yiˍ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon leuˆ tawˆ leh teˇ kaˬ pehˬ teh-a ve yoˬ le. Hk'e te pehˬ teh-a ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ caˇ tcuh ve, hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve, hk'a dehꞈ caˍ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo shaˉ hoꞈ htaꞈ tanˇ ve shaˍ teˇ hpaˍ caˍ piˇ ve yoˬ. Maˍ paˍ shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ cuˇ leh hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi teˇ moˍ htaꞈ hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ-a ve pa taw, hk'a dehꞈ caˍ piˇ tawˆ piˇ leh hk'a dehꞈ hu leh hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve. Oˇ kaˬ lo Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ tiˉ k'o, shaˉ hoꞈ tanˇ ve shaˍ chi maˇ daꞈ kehˬ ve pa taw, oˇ ve taˇ caˍ laˇ, ngaˬ hui a g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ na leh iˉ kaˆ ceh piˇ laˇ k'oˆ leh lawˬ caˇ ve. Awˬ leh meuˇ yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui shiˍ ve puiˉ ve htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi na nyi-a ve teˇ yanˇ, shaˍ maˇ caˇ ve Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ chi awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ 10 pun k'awꞈ yaw hk'awꞈ g'a leh shu aꞈ kehˉ shiˍ maˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ leuˆ yuˬ leh teˇ kaˬ leuˆ teh leh hk'a dehꞈ caˍ leh hk'a dehꞈ taw piˇ leh yawˇ kanˉ tcuh tuˬ te-a ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ teˇ kaˬ fuiˍ teh ve pehˬ teh-a ve chi ve htaꞈ daꞈ kehˬ ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ kadosh k'oˆ ve chi ve htaꞈ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo yehˇ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ teˇ hpaˍ te ve hk'a ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a dehꞈ maˍ ve, hk'a dehꞈ biˇ ve, hk'a dehꞈ daꞈ ve awˬ tu awˬ yawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh leuˆ yuˬ leh awˬ yawˇ teh ve yoˬ. Chi pa taw caˬ yawˇ teh ve, mawˇ yawˇ jeˬ yawˇ teh ve k'oˆ teˇ pawˆ gaˬ k'o, daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve geh maˇ hkawꞈ daꞈ, awˬ kaˍ awˬ nu g'aꞈ hk'a tuˉ hk'a shuˍ yuˬ yaꞈ hk'aˇ maˇ hkawꞈ daꞈ. Caˬ yawˇ k'o hk'a dehꞈ teˇ kaˬ leuˆ tawˆ leh teh leh ngaˬ hui te caˇ hk'a caˇ ve k'oˆ ve, chi ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ le, daꞈ kehˬ ve k'oˆ ve. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui daꞈ kehˬ ve tehꞈ k'oˆ laˇ k'o, chi hk'e k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui aꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ leh teh-a ve chaw hpehꞈ ve pa taw, shu aꞈ g'a peu daꞈ piˇ ve, shu aꞈ maˇ g'a shuˍ daꞈ piˇ. Nawˬ hui chaw ngaˬ hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Peˍtruˆ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 15, 16 awˬ hk'aw lo, nawˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ ve teˇ g'aˇ daꞈ kehˬ ve hk'e, nawˬ hui hk'a te ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ piˇ-oˆ. Hk'a te ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw bon yehˬ awˬ hk'aw lo ceh daꞈ kehˬ ve maˇ g'a hpehꞈ piˇ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ kehˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ bon yehˬ hk'aw ceh daꞈ kehˬ ve maˇ g'a hpehꞈ piˇ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, daꞈ kehˬ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ leh fuiˍ teh-a ve chaw k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ uˉ nawˬ nehˆ hk'aw hk'a dehꞈ keu-a le. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ ngawˉ ve hpuˉ-ehˍ ve kehˬ ve k'oˆ ve a ceh tiˉ taˇ nyi mawˬ. Hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ leh kanˉ te mawˬ awˬ pon hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ leh pehˬ teh fuiˍ teh-a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu-a k'o, daꞈ kehˬ ve a shaꞈ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw ngaˬ G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve hk'e nawˬ hui htawˇ g'a daꞈ kehˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ daꞈ kehˬ ve k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a daꞈ kehˬ piˇ tuˬ le. Nawˬ hui hk'a te ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ ngaˬ hui tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo g'a daꞈ kehˬ piˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 29 awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˆ ve tawˇ hkawˇ, baˆ law g'uiˬ law te ve tawˇ hkawˇ, shu aꞈ deˇ ve hkanˍ ve tawˇ hkawˇ, caˇ daꞈ veuꞈ daꞈ ve tawˇ hkawˇ, maˇ heˆ heˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a yaw tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw g'aˇ teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh naꞈ uˉ te daꞈ laˇ k'o, g'uˇ tuˬ shiˍ te leh awˬ hawˉ awˬ paˉ awˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ chaw tawˇ yaw puiˉ jaˇ ve, ha lehˬ puiˉ jaˇ ve chaw cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ daꞈ kehˬ ve k'oˆ laˇ k'o, tawˇ yaw ve k'o kaꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ tiˉ maˇ g'a gaˬ-e tehꞈ k'oˆ ve. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpehꞈ tuˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ tawˇ yaw ve daꞈ kehˬ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 29 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw leh, yaꞈ hk'aˇ g'a kaˇ ve chaw awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ, shu loˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cawˇ daꞈ ve tawˇ ceh tiˉ yaw leh, shu htaꞈ uiˍ la yeˬ la piˇ puiˉ ve daꞈ ve tawˇ htaꞈ ceh tiˉ yaw-oˬ. Awˬ bon cawˬ ve, daꞈ ve, cawˇ ve tawˇ htaꞈ ceh tiˉ yaw tuˬ loˍ ve. Chi pa taw tawˇ yaw ve shaˍ tiꞈ te-a laˇ k'o, tawˇ yaw ve daꞈ kehˬ-a laˇ k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi-awˬ, daꞈ kehˬ ve a shaꞈ teꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi-awˬ, shaˉ hkiˆ hpehꞈ peuˬ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui dawˇ nyi ve kaꞈ daꞈ kehˬ piˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chaw yaˇ ve uˉ nawꞈ nehˆ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi-a ve teˇ hpaˍ htaꞈ a shu teˇ g'aˇ ca shiˍ hpehꞈ tuˬ le. Chi pa taw Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ leh meuˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ lehˬ chi hk'e yoˬ. Hteˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, yawˆ yan keunˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, nyi sha ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ leh, shu ve awˬ lawn daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a kaˇ ve hk'a peu-eˬ, oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ, chiˇ mvuh keunˍ ve teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ ve k'o, awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi-oˬ k'oˆ ve. Ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ ve dawˇ nyi hk'aˇ chi awˬ hk'a leh, co hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hteˇ ve cawˇ ve, yawˆ yan keunˍ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ, nyi sha ve awˬ ceuˬ, shu ve awˬ lawn daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˇ nyi leh, le, yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nyi cawˇ k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui ve dawˇ nyi ve dawˇ hk'aˇ chi g'aˇ daꞈ kehˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, maˇ daꞈ ve, haiˬ ve, chaꞈ ve, chiˆ ve hpawˇ lo maˇ k'ai leh, awˬ bon cawˬ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te dawˇ nyi htaˇ hehꞈ, daꞈ ve, daꞈ kehˬ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, bon hk'aw shiˉ hk'aw lo ha lehˬ leh awˬ bon maˇ maˇ cawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ lawn yawˇ hui te ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi ve, oˇ hk'e te dawˇ nyi k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Haiˬ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ lawn dawˇ nyi k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ haiˬ ve dawˇ hk'aˇ ceh tiˉ tawˆ la tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw cawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ daꞈ kehˬ ve a shaꞈ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui kanˉ te ve kaꞈ g'a daꞈ kehˬ ve yoˬ. Kawˇlawˇsehꞈ liꞈ ka naˉ ve 3:23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Nawˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve tehꞈ dawˇ leh nyi ma pfuhˇ leh g'aˇ hteꞈ te-oˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ poˬ pawehˇ, g'a hpfuhˇ g'a lawˬ-ehˍ, awˬ yanˇ ponˬ lawˬ-ehˍ, awˬ yanˇ kawˆ lawˬ-ehˍ te ve maˇ heˆ. Nyi ma pfuhˇ leh awˬ g'aˇ kaꞈ yuˬ tawˆ leh awˬ hk'a leh hk'a dehꞈ co caˇ te ve teˇ ceuˬ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. K'o k'o, kanˉ te ve daꞈ kehˬ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, a pehˉ meuˇ hko hk'aw lo kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ lawn ngaˬ hui kaˇ jaw taˍ ve yoˬ. A pehˉ meuˇ hko te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ a pehˉ meuˇ shiˍ shaˉ ve awˬ yanˇ gaˬ leh mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ kanˉ te paˍ ca e ve, ca g'a ve chaw hk'a peu-eˬ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Teˇ nyi te k'o teˇ htehꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve. Hk'e kaꞈ yawˇ nyi hk'aˇ maˇ suh sheˍ, aˬ moˍ k'awˇ naˍ liꞈ ca nyi ve, teˇ sha g'uˇ ca nyi ve, shehˆ naˍ liꞈ ca nyi ve, ngaˇ naˍ liꞈ ca nyi kaꞈ, kanˉ maˇ g'a te leh chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh awˬ hk'aw leh, oˇ yawˇ ve a pehˉ meuˇ hko hk'aw kanˉ ca te tcuh ve, mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aˇ maˇ jehˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma pfuhˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ shehˍ hpaˇ ve a pehˉ meuˇ shehˍ chi haˆ shaˉ leh haˆ nyiˉ peuˬ g'a tuˬ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ hk'aˇ jehˬ ve teˇ htehꞈ g'a tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, a yehˇ yehˇ te kaꞈ mehˆ meuˇ naˆ la k'o teˇ htehꞈ g'a tuˬ dawˇ leh, yawˇ ve nyi ma pfuhˇ a leh maˇ te k'oˆ ve chi g'a hpfuhˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve pa taw, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ kehˬ piˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a te ve kanˉ htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a lawˬ-ehˍ maˇ heˆ. Nyi ma pfuhˇ leh uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh hk'a dehꞈ te puiˉ ve chaw, kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e htaˇ, daꞈ kehˬ ve a shaꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpeuꞈ maw piˇ g'a tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ, chaw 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 caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a daꞈ kehˬ ve yoˬ ceˇ. Chaw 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 caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ ve le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ 34 maˬ awˬ hk'aw lo, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oꞈ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui chaw yaˇ chaw chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'aiˉ daꞈ beu daꞈ ve, canˇ ve, yaꞈ daꞈ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh, haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ ceuˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve haiˬ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ geh ngaˬ hui awˬ chawˇ te k'o, ngaˬ hui kaꞈ chaꞈ chiˆ k'ai la ve pa taw, haiˬ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ jaw k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. K'oˆ k'o, chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve a shaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, haˉ chawˇ haˉ paˆ kaꞈ maˇ g'a te. Teˇ hteˇ awˇ shehˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi k'o g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve k'o, chaw shu hpawˇ shu miˇ shu yaˇ htaꞈ nawˬ ca te yaꞈ ve pa taw, shu htaꞈ te yaꞈ ve chi pa taw, daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ te ve teˇ yanˇ htaˇ shu htaꞈ maˇ te yaꞈ. Chi hk'e te kuiˬ awˬ hk'aw lo haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve kaꞈ maˇ g'a cawˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 3 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ, a shu yawˇ awˬ lawn awˬ to awˬ lawn ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi, shu awˬ lawn kaꞈ dawˇ nyi oˇ ve, shu awˬ lawn dawˇ nyi leh shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ puiˉ ve chaw, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ maˇ g'a te ve chaw chi, daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, hk'a peu-eˬ htaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ te chehˇ tuˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ laˬ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ maˇ te ve, shu ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi leh shu htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ cawˇ daꞈ tuˬ te ve chi ve awˬ hk'aw leh, daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve fuiˍ teh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, chaw moˍ chaw cuˉ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui hkawꞈ hkawꞈ juˆ juˆ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, awˬ nu ve chaw htaꞈ maˇ shuˍ ve awˬ hk'aw lo fuiˍ teh a ve hk'a shuˍ ehˍ, leuˆ yuˬ a ve hk'a shuˍ ehˍ, kehˬ lehˬ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ leh yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ leuˆ yuˬ a ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ shu aꞈ kehˉ cuˇ yiˍ cawˬ ve hk'e kehˬ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ ve daꞈ kehˬ ve pa taw hpehꞈ ve. Chi pa taw chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui ve kanˉ te chawˇ awˬ chawˇ paˆ chi ma ve awˬ kaˬ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ loꞈ e chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui lehˬ daꞈ kehˬ ve a shaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, ngaˬ hui tawˇ yaw kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a daꞈ kehˬ ve, dawˇ nyi kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a daꞈ kehˬ ve, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a daꞈ kehˬ ve, leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui lehˬ daꞈ kehˬ ve chaw, daꞈ kehˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ shu g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ kehˬ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai loˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ leh ngaˬ hui awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ haˉ ma mvuhˇ hk'a hteˇ ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a taˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ la leh, G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ lo nawˇ la peuˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui gu taˍ hehˉ taˍ ve teˇ yanˇ, daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ peuˬ. Daꞈ kehˬ ve a shaꞈ k'oˆ ve lehˬ, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ maˇ heˆ. Hpuˉ ehˍ ve kehˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ maˇ heˆ. Tawˇ yaw ve daꞈ ve, dawˇ nyi ve daꞈ ve, kanˉ te ve daꞈ ve, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve daꞈ ve, daꞈ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peuˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui g'a cawˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh shu G'uiˬsha htaꞈ maw laˇ shiˍ laˇ tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a te hk'a dawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ lawˬ hkawˇ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ ve dawˇ maˇ tawˆ ve dawˇ teuꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ leh ponˬ laˇ hpehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ nawˬ geh lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ a cuˇ leh maˇ na-e g'a ve saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ te laˇ maˇ g'a kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ga laˇ g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve awˬ bon hawˉ lo yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ bon biˇ laˇ tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ, maˇ daꞈ maˇ kehˬ haiˬ ve hk'aˇ suh awˬ shaꞈ a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yehˬ k'a cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve awˬ bon kaꞈ yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te leh, awˬ to ceh hu uiˍ g'a ve nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le uiˍ la daꞈ la chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh yawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ chiˇ aꞈ ve. Yaꞈ nyi teˇ nyi a htoꞈ ma hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ shiˍ taˍ ve pa taw nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui geh teˇ geh teˇ nyi ma chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.